Ini resep Mama Rumeisha. Kali ini aku mau buat bubur sumsum pakai tepung beras homemade. Dijamin anti gluten club. Tahu nggak sih Mam, studi yang dimuat dalam Journal of the American Medical Association mengatakan bahwa anak-anak yang mengkonsumsi banyak gluten di tahun-tahun awal kehidupannya memiliki peningkatan risiko terhadap penyakit seliak loh dan intoleransi gluten. Jadi perhatikan kembali ya Mam asupan gluten pada si kecil. Coba buat ini 100% bahan alami. Cek caption Mam.